Tere! 1. veebruaril on Tallinna Ülikooli rektori valimised ja täna siin BFM stuudios ekspert Eetri saates meie kaks rektori kandidaati. Teadusprorektor Katrin Niklas ja filosoofia professor Tõnu Viik. Tere tulevast ja ekspert olemas täna siis kõikides ülikooli küsimustes, mis vähegi meile esitatud on ja mida me ise oleme välja mõelnud. Ja ilmselt mitte ainult ülikooli elu küsimustes, vaid ekspert olemas ka maailma parandamises. Tervist! Tervist kõigile vaatajatele, eelkõige ülikooli perele, muidugi aga ka kõigile teistele, kes meid jälgivad onlainis või siis ka tagantjärele. Me täna ei oota enam neid ümmargusi vastuseid, mida me oleme saanud ka kahtlemata päris palju, vaid soov on näha, millisel moel üksteisest erinevad tegelikult Katrin ja Tõnu. Ning kui tuleb ka mõni ümmargune vastus, siis me jätkame selle koha pealt, mis on niisugune igivana küsimus, et kust kohast tuleb tolm ja kuhu kaob raha, ehk et millised on meie kandidaatide tõelised eelistused ressursi osas. Nii, aga hakkame pihta. Igal aastal käib uudistest läbi parima tööandja väljakuulutamine. Eelmisel aastal oli selleks näiteks Telia, üleeelmisel aastal, kui ma õigesti mäletan, Eesti Energia. Katrin Niklas, mida tuleks teha, et Tallinna Ülikool saaks aasta parima tööandja tiitli? Kõigepealt tere ka minu poolt. Ma lähenen metoodiliselt selles mõttes, et kuna nii konkreetne mõtteeksperiment anti ette niisuguses kontekstis, siis tegelikult ei hinda seda ainult selle organisatsiooni töötajad ise, vaid teised ka. Ja just sellest vaatenurgast, et kas ja kui meelepäraselt võimalusel sinna organisatsiooni tööle mindaks. Ja ma arvan, et siin on kõige olulisem selline sõnum, et leviks võimalikult, et meil on väge siin Tallinna Ülikoolis ja meil on äge ka ja sellised kolm kõige kesksemat argumenti siin, mis kallutavad inimest mõtlema on kõigepealt, et selle organisatsiooni siis antud juhul Tallinna Ülikooli eesmärk kõnetaks mitte ainult meie enda inimesi, vaid ka siis laiemalt ühiskonda. Et meist oleks kuvand, et me oleme avatud innovaatilised ja mina lisaks siis empaatiapõhised oma visioonist lähtuvalt ja kolmandana ma tooks välja, et seda meie töökeskkonda tajutakse töötaja arengut toetavana ja selliseid selgeid karjääri võimalusi pakkuvana. Aitäh ja sõnajärg Tõnu Viigile. Tere kõigile. Parima tööandja tiitlit annavad välja ju tööjõuvahendusfirmad. Ja nagu CV Online ja teised. Ning tegelikult üks neist on Tallinna Ülikooli sinna parimate hulka juba valinud ja humanitaaria kaudu, nimelt humanitaaria üliõpilaste või vilistlaste jaoks, paistab Tallinna Ülikool väga, väga hea tööandjana. Nii et laiemalt küll just nimelt metoodiliselt ma tegelikult arvan, et meie eesmärk ei ole sinna nendesse nimekirjadesse sattuda. Kas või sel põhjusel, et enamus töötajad on meil ikkagi akadeemilised ja ei sattu meile töötama CV online läbi. Ja me peaksime mõtlema vist pigem sellele, et me tahame olla hea tööandja muidugi nendele oma inimestele ja mida see tähendab on tõepoolest siis niisugune võimalus siin ennast teostada, subjektiivne heaolu selle juures. Ja üks kõige tähtsam ja sageli võib-olla unustatud asjaolu ja nimelt see, et inimene tajuks ka mõtet sellel, mis ta siin teeb ja saaks aru, et see tema töö on tähenduslik ka teiste jaoks. Kui me selle saavutame, siis meil on tahtjad juba küll ja küll. Meie organisatsioonis palk ka muidugi. Ja muidugi väga õige palk ja selle kõige juurde me tuleme ka koormuse juurde, et need on olnud töötajate küsimused. Mõned neist on tõepoolest ju lausa hügieenifaktorid, et kui palk on madalam võrreldes teistega, kes sama tööd teevad turul, siis
võib ju tunduda, et võib olla ebaõiglane. Aga ma kõigepealt küsin Tõnu käest jutu jätkuks. Meil on ju ka oma rahulolu küsitlus, millele vastab alla poole töötajaskonnast, ehk et umbes 40%. Ja selle näit on ju just kui kõrge. Inimesed on rahul, samas kui arenguvestlustest ja koridori pealt on kuulda ka kriitilisi noote. Mida arvate nii kriitikast kui ka siis sellest üldisest näitajast? No kõigepealt peaks midagi arvama sellest, et alla poole töötajatest vastab sellele küsimustikule. See ilmselt nõuab omaette uurimust, et milline pool see on, kas rahul olemam või rahul olematum pool ja miks see nii on. Et ma eeldan küll, et need, kes ei vasta, leiavad selle asja enam-vähem korras olevat või siis arvavad, et mul ei ole siia niikuinii midagi öelda, kas ülikool annab maksimumi või siis ülikool niikuinii ei viitsi midagi tegema hakata, et minuga arvestada. Ma tahaks loota, et seda viimast varianti on ikkagi päris vähe. Aga see üldine näitaja on kõrge. Jaa, ja nii palju kui mina mäletan, ta on kõrge sellepärast, et inimesed üldiselt arvavad, et nad saavad siin oma tööd teha. Et meil on ju seda tüüpi asutus ikkagi, kus me ei loo kõik mingisugust ühist projekti või produkti, vaid meie eesmärk ongi lasta meie töötajatel individuaalselt särada, inspireerida üliõpilasi, teha teadust ja mulle tundub, et enamus meie õppejõutusid ja teadlased arvavad, et Tallinna Ülikool on hea koht selle oma kutsumuse ellu viimiseks. Katrin, oled sa nõus, et see kõrge näitaja on ka objektiivne näitaja, et kõik ongi rahul Tallinna? Kõigega ju ei ole rahul, et see, millega me oleme rahul ja millesse ma ise siiralt usun ja tahan ka edaspidi panustada, on just see soe tunne, see toetav, see kolleegi toetus on alati olnud, kui ma olen jälginud, siis see, et kui ma satun hätta, siis kolleegid lähemad, kolleegid tulevad appi ja see, millest on ka juttu olnud ju meie mõlema suust, et ka juhtimismudelis see hierarhia on madal, et ka juhid kuulavad ära, et see pool ja eks seal taustal on ju see ka, et teame siit meie ajaloost, et natukene tajume seda ühist vaenlast või ühist vastast kui mitte vaenlast ja saame aru ja jagame neid raskusi nendes kohtades, kus nad on ja Tõnu tahtis lisada. Vahele pista selle, et tühi nõukoguga ükskord üritasime sellest rahulolu küsitlusest endale siis pilti luua, et mida see keskmine, kas siis tühi või ülikooli töötaja ikkagi oma töökohaga seosest tunnetab ja joonistasime välja sellise pildi, et inimene on rahul oma akadeemiliste võimalustega töökoha kui tervikuga, juhtimisega ka enam vähem, aga võt siis on need kolleegid tema ümber, kes ei mõista, kui tähtis ja oluline see on, et nagu niisugune tunne on natuke inimestes, et vaatamata oma kolleegidele olen ma nii tubli ja saavutan seda, mis ma saavutan, et muu on veel enam vähem okei, et sellise tulemuse. No küsimus pole kindlasti mitte nii palju kolleegides, vaid selles, et see soe atmosfäär ei aita kuidagi sooja arveid maksta. Et räägime palkadest. Mida te kavatsete teha, et ülikooli palgad oleksid tõeliselt motiveerivad ja konkurentsivõimelised ka sellel kõrghariduse turul? Eks selleks tuleb need ikka tõsta. Aga noh, küsimus on vist, et kuidas tõsta? Kust võtta raha? Ja kust võtta raha? Jõudsimegi selle ühe põhiküsimuse juurde. No kõikides nendes valdkondades, kus seda raha juurde võib saada, tuleb tegutseda. Ma arvan, et tuleb pidada aktiivseid läbirääkimisi valitsusega, ministeeriumitega, aga ka erakondadega, selgitada kõrghariduse rahastamise vajalikkustada, et see on ajast maha jäänud. Tuleb suurendada meie grandi kirjutamise võimekust, grandi aruandlusvõimekust, sest mulle tundub, et ei jää meil puudus nii palju headest ideedest ja tublidest tegijatest, kuivõrd just nimelt sellest tehnilisest poolest, eriti kui me räägime Euroopa Liidu ülibürokratiseeritud grantidest ja granti aruandlusest. Ja tuleb tegeleda erarahaga nii palju, kui see võimalik on. See küll väga tulemuslik Eestis seni ei ole olnud. Ja tuleb tegutseda tasulise õppe suunas inglisekeelsetel õppekavadel. Mõnedel õppekavadel ja mõnedes valdkondades on,
on siis inglise keeles tasulist õpet vägagi võimalik arendada, nagu näiteks meie juures on seda tehtud. Võtame nüüd järjekorras need teemad, mida sa markeerisid. Kõigepealt see raha juurde küsimine, et kuivalt realistikuks te hindate, et praeguses olukorras, kus eriti vajab seda raha juurde sotsiaalvaldkonda, suureneb lähiaegadel kõrghariduse rahastus. Kas, no, kogu sotsiaalvaldkond ja kõrghariduse rahastus, eks ole see, mida vajab kõrgharidus juurde, kui me võtame näiteks Asseri väite, siis suurusjärgus on ikkagi alla 100 miljoni, see, mida vajab sotsiaalvaldkond on miljardid, nii et tegelikult niisugune asi nagu kõrghariduse rahastus on ikkagi poliitiliste eelistuste küsimus. Muidugi, kui seda eelistust mitte teha, siis alati öeldakse, et võt, raha ei ole ja seda on vaja mujale ja kus te tahate seda võtta. Aga ma arvan, et me räägime siin suurusjärkudest, mis ikkagi on poliitiliste eelistuste küsimuses Eesti suuruses riigis. Katrin, ole hea, kommenteeri seda Tartu Ülikooli rektori Toomas Asseri väidet hiljutist rahvusringhäälingule, et kõrgharidusest on puud umbes 75-80 miljonit. Et kus see summa tuleb ja mis summa meil puud on? Milline osa on seal Tallinna Ülikooli? No jaa, et eks siin me ju oleme teadlikud olnud, et elukallidus tõuseb, et just tegelikult on ülikoolid ju absoluutsuumana ikka natukene näpuotsaga juurde saanud aasta-aastalt raha, no paar eurot või paar sada või mõned tuhanded, aga kui me arvestame Eestis seda keskmist elukalliduse tõusu seal isegi ligi 5%, siis ju sama raha on tegelikult päris elus asjade ajamiseks vähem raha ja neid arvutusi saab sealt pinnalt teha, et kui me võtame sama üliõpilaste arvu, et me ei sooviks neid tõsta, aga ei sooviks ka seda edasi vähendada. Me oleme juba kõik selles olukorras, kuna me oleme olnud viis aastat selles olukorras, kus meil tegelikult reaalselt rahad vähenevad. Et need on need arvutusalused, kust saab arvutada ja no, koduülesandena matemaatilist arvutust ei antud, aga kui meil on seal, ütleme, et suures piires 20 ja miljoneid, no siis saab need protsentidega arvutada ka, et kui 25% sealt maha jääda, et ikka miljoneid on puudu. Minu mõelest küsimus on ikkagi selles, et kui palju on meil neid töötajad, kes saavad Tallinna Ülikooli miinimumpalku, mis on ikkagi päris väikesed, olgem ausad, ja mina nüüd ei oska seda protsenti öelda, aga kui neid on ikkagi terve ühe suure instituudi täis, noh, see on halvasti. Aga see küsimus siin ei häiri, et miks Tallinna Ülikooli mitte ainult miinimumpalga saajatel, vaid ka professoritel, dotsentidel ja lektoritel ei ole konkurentsivõimele palk võrreldes teiste kõrgkoolidega. Jah, palgad on suurenenud, aga täna jäävad nad ikkagi alla nii Tartu Ülikooli kui Tehnikaülikooli palkadest. See on ka fakt. No, mina oskan vastutada tühi ja humanitaaria eest ja julgen öelda, et tühi keskmised palgad on praegu õige pisut isegi kõrgemad kui Tartu humanitaaria valdkonna keskmised palgad. Aga mitte Tallinna Ülikooli palgad, Tallinna Ülikooli, mille eest tahad sa nüüd tervikuna vastutama hakata? No, siis tuleb sama tööga sellel skaalal ette võtta. Tühi jõudis selleni tegelikult ju nii-öelda optimeerides või vähendades kõvasti oma õpetajaga õpetajaid? Osalt sealt, aga päris suurelt osalt ikkagi ka tänu teadusraha suuremale hulgale, mida meil nüüd on võrreldes 2015. aastaga ikka rohkem kui kaks korda rohkem. Mul on mõlemale kandidaadile anda üks selline lühikene ankeet. Ma tekitan ühe skaala, kus ühte otsa paneme inimeste heaolu, teisele poole tööefektiivsuse. Et palun öelge, kuhu poole teie see pendel pigem kaldub ja siis on selleks avatud küsimus ka, mis algab sõnaga miks. Et palun, Katrin, teie, õidame sina esimesena, vabandust. Jaa, ma olen sellise mitmemõõtmelise ruumi pooldaja ja natukene protestin või keeldun ennast sinna seda skaalat niisuguse polaarsena nägemast selles mõttes, et ma arvan, et väga suur osa meie töötajatest tunneb ennast hästi siis, kui nad saavad olla võimalikult efektiivsed oma tööülesannete täitmisel ja selleks tuleb siis võimalikult head tingimused luua ja võimalikult selged raamid, et
et seal hulgas ka see, et me oleme pigem koostöised kui siis üksteisega konkureerivad, et kas mina olen veel grammi võrra efektiivsem kui minu naaber või kuidas me üldse neid erinevates töövaldkondades, mitte ainult akadeemilistes valdkondades niimoodi kõrvuti paneme, nii et ma ei vastandaks neid kuidagi ja ise olen ka töötajana kogu aeg pigem ikka sedapidi mõelnud, et kui ma tunnen, et mul läheb hästi, kui ma saan head tagasisidet selle oma töökohta, siis ma ka enda ümbruse suudan enesekindlalt luua selliseks, et mul on piisavalt head tingimused. Aitäh, Tõnu! Jaa, no pean konkurendile siin õiguse andma, et need väärtused ei vastandu efektiivsus ja heaolu. Probleem tekib siis, kui me mõtleme efektiivsust kitselt kui niisugust ülikiiret ajajuhtimist. Seda, kui ma pean kõike tegema kiirustades. Aga see tegelikult ei ole üldse efektiivne. Ühesõnaga pikas perspektiivis see on vastupidi ebaefektiivne ja see ka näitab ära, miks see vastandus ei tööta. Koormuse kasv on olnud ka nüüd siin nii-öelda pandeemia algusest peale üsna suur. Erinevad uuringud ka meil ülikoolis näitavad, et ligi 40% on kasvanud töökoormus. Meil on ka nii-öelda lektorite, õpetajate, professorite kohta kõige rohkem üliõpilasi võrreldes teiste suurte ülikoolidega. Et mida teha selle kasvava koormusega, et kas seal just see sama, mida Tõnuga viitas, et ajast võib puudu tulla, Katrin? No kõigepealt me oleme juba raami loonud ühistöös, et see uus karjäärimudel loob tegelikult üsna suure paindlikkuse, et mõneti on seal siis inerts, mõneti on see ressursipuudus, võib-olla siis mõneti ka näiline või see, et ollakse mugavustsoonis ja ei jõuta või ei osata neid võimalusi läbi vaadata, aga lõppkokkuvõttes kõigi nende sammude juures, mis me rääkisime, et kuidas ülikool suudab ressurssi juurde tuua. Kui me seame endale selge eesmärgi palgalattide osas ja just ma selles mõttes olen hästi nõus, et ülevalt poolt see palk tõuseb üsna isenesest või nende meetmete toel, mis juba on. Et see, mis on rektoraadi agenda, on just seda alumist otsa, et see lõhe ei suureneks ja keskmine selle arvelt. Aga Et siis tahtsin jõuda sinna, et kui sellest ikka ei piisa selle palga eesmärgi saavutamiseks, siis tuleb veel rohkem fokusseeruda. Tõnu, sama küsimus. Ja nagu mina mõtlen koormuse tõusule, siis ma ei tea, millega võrreldes ta 40% on. Mulle tundub, et kui me vaatame siin meie akadeemiliste töötajate koormuse tõusu, noh, viimasel võtame 25 aastal, siis 25 aastat tagasi, mida oli vaja ühele akadeemilisele töötajale hästi teha selleks, et olla tunnustatud tegija ülikoolis. Ta pidi olema hea õppejõud, ta pidi suutma üliõpilise inspireerida. Siis me lisasime inglisekeelsete 1-1 artiklite kirjutamise nõude. Enamus õppis seda tegema. Koormus kasvas. Noh, ma ei tea, mitu protsenti või mitu korda, aga kindlasti kasvas. Nüüd oleme me lisamas veel grandikirjutamise nõuet. Et lisaks nendele asjadele muidugi kirjutada artikleid inglise keeles, muidugi õpetada hästi, aga grandi taotlusi kirjuta veel ka igal aastal ja tulemuslikult. Ja oleme märganud veel oma oivalisuspõhise grandi jagamise mehanismi juures, et see kipub ühiskonnast kaugele jääma. Ja oleme öelnud, et lisaks sellele, et sa õpetad, kirjutad teadusartikleid, kirjutad grante, palun räägi veel ühiskonnaga ka ja selgita, mida ja miks sa teed. Ja põhjenda palun, miks seda sinu eriala või teadusteemat üldse vaja meile on. Nii et me oleme seda koormust ikkagi kihtide haaval ja kihtide kaupa sellele akadeemilisele töötajale peale pannud päris palju. Nii et nüüd selle pildi peal minu hinnangul see, mis tuli koronakriisiga juurde, on ikkagi päris väike kõigest mõnede tehniliste oskuste äraõppimise lisandus. See 40% tuli meie enda ülikooli poolt tehtud uuringutest meie töötajate hulgast, kus nad pidid hindama siis seda, kui palju see koormus on suurenenud. Siin samas ühes eksperteetris saates ka seda uuringut tutvustati ja minu küsimusele Priit Reiskale, et kas see kuidagi kajastub ka saadavas tasus, oli vastus, et selleks ressurssi ei ole. Aga seda kõike rääkides, mis on juurde tulnud, mida sa kavatsed ette võtta? Mida teha selle koormussüsteemiga, mis peale
peale selle, et ta on väga koorma õppejõududele, tegelikult on ka probleem selles ja seda on ka kolleegid palunud küsida, et see koormusarvestus on väga erinev instituuditi ja ebaõiglane seega. No ma ei tea, kas ta on ebaõiglane. Võib-olla on instituuditi ta erinev. Ühesõnaga, miks ta on meil instituuditi erinev? Sellepärast, et instituutidel on autonoomia seiseseisvalt läbi viia ja võib-olla on instituutides tehtava töö eripärad nii suured, et üks süsteem seda ei hõlma. Aga võib-olla ei ole head põhjust meil sellele, et ta on instituuditi erinev. Seda ei oska ma praegu öelda. Aga su küsimuse esimene pool puudutas ju meie kõige valusamat küsimust üldse, eks ole, et kui meil on mingisugune hulk raha ja mingisugune hulk tegevusi, siis kui me tahame teha sama raha eest veel, siis me osutume veelgi rohkem koormatuks ja hõivatuks ja meie see heaolu läheb veelgi alla ja meil on kiusatus seda alati teha. Sest me ju tahaks nüüd öelda, et lisaks neile neljale asjale tegelikult nüüd me peaksime veel kõik omandama ka hübriidõppe tehnika ja võtted. Ja jällegi seda kõike sama raha eest. Nii et ma arvan, et me peame endale ikkagi otsa vaatama ja küsima, et kas seda koormusarvestust, mis meil on ja ka neid nõudeid, mida nüüd uus karjäärimudel meile sätestab, et kas neid ikkagi ei saa individualiseerida? Kas tõesti kõik inimesed, kes ülikooli karjääris edenevad, peavad olema ekscellentsed siis kõigis nendes valdades? Ja kui jah, siis kui palju nad ikkagi peavad tegema? Et ega, kui ma vaatan selle tühi kogemuse peale ka ja sa tõid selle ju välja, et meie palgatõus oli osaliselt võimalik tänu sellele, et me teeme midagi vähem. Jah, me see õpetamise kogu maht, mida me läbi viime, see ainekursuste arv on tõesti oluliselt väiksem. Ja ega see väga tore ei ole, sellepärast, et see on üliõpilastelt võtnud ära mingisuguse valiku vabaduse ja mõnelt erialalt on ta võtnud ära mingisuguse võimaluse või sügavuse, mis seal varem oli. Aga me vaatasime endale otsa ja küsisime, et mida me selle ressursi eest siiski veel hästi teha saame. Ma tahtsin just selle juurde tulla, et see ülimuslik ikkagi peaks olema ülikooli vaates akadeemiline kvaliteet. Et me peame pingutama kõigil nendel rinnetel selleks, et ressurssi juurde tuua ja mõned tegemata jätmised tegelikult päris selgelt ka matemaatiliselt ei too meile seda vabadust lauale, sellepärast, et siis kaob ka ressurss ära. No näiteks teaduse baasfinanseerimine arvestatakse riiklikult nende näitajate põhjal, meie tulemuslikkuse põhjal ja kui me seda tulemuslikkust ette ei näita, siis me saame ka vähem ressurssi ja kidume seda kaudu. Nii et küsimus on ikkagi eelkõige selles, et kuhu me seame kokku lepitult demokraatlikult selle akadeemilise kvaliteedi lati. Ja siis vaatame, et mis me oleme võimelised kõigist nendest erinevatest projektidest, riigi käest ressurssi sisse tooma ja siis peame otsustama, et mida me saame selle kvaliteedi lävendiga teha hästi ja kui me tahame ja me tahame vähemalt minu eesmärk on, et me tahame teha ka uusi ägedaid asju. Ägedate asjade nii me kohe jõuame. Just, aga et siis tuleb mõni vana asi tegemata jätta. Eks see enamasti ongi see põhiküsimus, et me kõik oleme valmis välja mõtlema uusi toredaid asju, aga vähem valmis jätma midagi tegemata. Eks see on olnud natukene ka eelmise suure reformi probleem. Et ilmselt siin ongi teatud käärid, aga ma tahaks selle karjäärimudeli juurde tulla ja tenuuri süsteemi juurde, mis annab ülikoolile siis, kui ma ei eksi, 55 uut professorit. Ja see oli mõeldud siis niimoodi, et pooled nendest kohtadest lähevad siis konkursi alla ja toovad meile uusi, noori, säravaid tähti kogu maailmast ja pooled annavad siis kindlustunde meie enda parimatele see, et nad ei pea iga natuks aja tagant jälle konkureerime ja neil on selge siht ja kindlustunne oma karjääri lõpuni olemas. Ja kogu sellele süsteemile kulub meil aastaseks ju kuskil üle 3 miljoni pluss veel see tohutu ajaressurss, mis selle süsteemi käivitamisega
on kulunud. Et kuidas nüüd tundub, et kas see kõik õigustas ennast? Kas need tulemused on need, mida te ootasite? Katri. Ja minu lapsuke natukene pean omaks võtma, aga ma alustan sellest, et sa rääkisid väga kitsalt tenuuri süsteemist. Me ikkagi selle inimressursi ja ajaressursi oleme ju tervikliku karjäärimudeli välja arendamiseks pannud, kus on tõesti nendest nooremteaduritest kuni siis tenuuri selliste juhtivprofessoriteni välja, aga tenuuri süsteemi täna ei ole ju käivitunud veel täielikult ja aga see, mis on toimunud, on minu hinnangul küll olnud eesmärgi ja sihipärane, et me see, et meil on mõned konkursid luhtunud, on ka minu jaoks kvaliteedi märk. Kas ainult mõned? Kui palju nendele neid kohtimiskonkursi alla läks, oli ligi 30, eks ju? Ei, aga meil ei ole konkursid korraga välja, et meil on ülemineku periood 5 aastat ja loomulikult, kui sa ütlesid 55 kohta, siis tegelikult meil on visioonis see, et ka 6. ja 7. aastal tuleb neid tenuuri kohti juurde. Ja aga Katrin, sa saad aru, et ma küsin küll, et kas see lootus, et see toob meile tõepoolest palju uusi ägedaid tegijaid, et kuidas sellega on? Kui suured need konkursid siis tegelikult on olnud? Et meil ju konkursina on ainult esimene ja üsna kiiresti üle niimoodi, et me teadsime, et meil on ajanappus, kuna me saime selle tehtud ja isegi seal oli 2 konkurssi, kus oli üle 20 kandidaadi. Tõepoolest oli ka 1 kandidaadiga konkursse ja mõni konkurss jäeti ära või ei valitudki seekord kohale. Nii nagu ma juba ütlesin, see on näitab, et me oleme tõsiselt võtame asja ja kuulutame uuesti välja, mitte et see pandakse kinni, vaid et me kuulutame välja, võtame rohkem aega, et kuulutada ja ka see meil juba on tulnud ka siis väljast juurde inimesi, tugevaid inimesi, ägedaid inimesi, aga see kindlasti, et meil osad nendest konkursidest saavad täidetud oma noorte ägedate inimestega, ei ole ka halbega kuidagi taunitav, et me ju ikkagi niimoodi oleme ka mõelnud, et see tenuuri avanevad kohad on ka meie enda noortele avatud. Tõnu noogutab. Ma mõtlen, et me ei saa ju rääkida olukorras, kui me investeerime ikkagi meie akadeemilisse ellu 3 miljonit eurot, et see nüüd sünnib ilma ühegi positiivse tulemita või et see mitte midagi endaga kaasa ei too. Muidugi on siin terve rida positiivseid tagajärgi ja ma arvan, et meil on, ma ka olen nõus, et meil on mõned uued vägagi palju lubavad inimesed tulnud. Need suurema arvuga konkursid on vist kõik toimunud tühis, eks ole? Need olid niisugused... Et selleks oli vaja, et see niimoodi juhtuks. Nad olid siis nende rahvusvahelisemate teemaatikatega, et siis oli see slaavi või vene kultuur ja kirjandus ja Hiina, eks, et need, kus see kogukond on hästi suur. Ja võtsime korraks tõnud sõna ära, et saaks täpsustus. Mina tahaks öelda, et see oli nii sellepärast, et lisaks siis ülikooli poolt juba tehtud protseduuridele me ikkagi aktiivselt sekkusime ja reklaamisime ja levitasime infot ka kõikides enda võrgustikes ja selle tagajärjel see nii juhtus. Aga ma tahtsin võtta veel teise poole üles, et see, mida me tahame pakkuda selle süsteemi kaudu niisugune enda kõige tublimatele inimestele, siis ma arvan, et see on ikkagi ka üks nendest meedetest, mis lisab neid nõudlikkuse kihte, kui me loeme hindamiskriteeriumeid ja juhul muidugi, kui me neid tõsiselt võtame. Et sel juhul ikkagi mina küll astudes sinna tenuuri rajale tunneks ikkagi ennast vägagi pingesse pandud sellena, et kas ma siis 2, 3 või 5 aasta pärast nendele tulemustele tõesti ka vastan eelkõige selle poolt, kas mul õnnestub see grant siis siia tuua või mitte. Nii et päris kindlasti see süsteem ei lisanud nüüd seda sellist kindlustunnet ja rahulolu tundub mulle ja töötaja poolt, kes sinna karjäärimudelile nüüd astus. Miks see nii on ju sellepärast, et ta päris ei ole selge või ütleme, et ta ei saa olla kindel, milliseks hinnatakse need tema tulemused 5 aasta pärast.
töötaja saab ju tagasisidet oma edenemisele iga-aastasel arenguvestlusel, mida sageli peetakse siis kas instituudi juhiga või suuna või keskuse juhiga. Nüüd ei instituudi ega suuna ega keskuse juht ei ole isegi selles kogus, mis pannakse kokku 5 aasta pärast ja mis hakkab hindama selle inimese edusamme. Nii et koht, kus tavaliselt arenguvestlusel töötaja saaks küsida, et kuidas sulle siis tundub, et kas see, mis ma teen, on hea, kas see viib mind järgmisele astmele sellel karjäärimudelil, tema vahetu juht peab ütlema, et mul ei ole õrna aimugi, vaata, siin on nimekiri kriteeriumidest, millele sa pead vastama, ja 5 aasta pärast kutsutakse kokku üks seltskond, kes samuti neid kriteeriumid loeb ja sind hindab. Nii et niisugune kindlus tuleviku suhtes, ma arvan, pigem selle mudeliga pigem kahaneb. Katrin, saab midagi... Ja ma tahaks ikka vahele pista siia, et esiteks juht ei tohiks küll ütelda nii, et mul ei ole õrna aimugi, et me ju ikkagi oleme need koos läbi rääkinud ja need on meile harjumuspärased tegevused, aga ma olen selles mõttes nõus ja see on olnud mõneti teadlik, et kui me ise tegime need reeglid ja üldise raamistiku osas me väga usume ja loodame, et see raami me ei pea kõigutama, ma ei näe ka ühtegi põhjustena nende väga konkreetsete murekohtade juures. Ma olin ise kõigis just sellepärast, et saada seda tagasisidet nii hindamiskomisjonidelt, nii siis atesteerimiskomisjonides kui valimiste juures ja see on süstemaatiliselt kokku kogutud see tagasiside ja neid väikseid paranduskohti tuleb nii kui nii arutama hakata juba kevadel, kui see esimene ring nüüd on läbi saanud tenuurikomisjon vast tenuurisüsteemi osas esimesena ja siis saame arutada. Aga et see paindlikkus meil on ja mul on hea meel, ütlen kohe ja otse välja, et me panime algul lati kõrgemaks võibolla, kui me tõesti suudame täna või homme hüpata, sellepärast, et tagasiside põhjal olles paindlikud seda lati allapoole lastes, et kui ka maailmas me ju kutsume ka väliseksperdid, kui nende hinnang on ka, et tõepoolest ka võibolla mõne koha peal oleme natukene tänases kontekstis üle pingutanud, et neid allapoole on hea tuua ülespoole katsusa, kui on kätte antud, et ma usun, et seda saab ka teha nii, et need, kes on selles esimeses faasis selles tsüklis olnud ja et nendele need võrdne kohtlemine tagada. Nii, repliigiks Tõnule veel. No kujuta ette töötaja positsioonilt seda olukorda, kus nagu sa ütled, et latt on seatud võibolla liiga kõrgele, aga me oleme paindlikud. Kes on me, kes saab ütelda praegu selle töötajale, et me oleme 5 aasta pärast selle latti osas paindlikud? Ei, ma mõtlen ikkagi seda, et me mitte selle ühe konkreetse tööd, et kui on reeglid selles osas olema väga igas, et seni, kui on reeglid kokku lepitud ja kehtivad seni, on see paindlikus selles piires, mis on reegli sisse kirjutatud, aga selles, mida ma mõtlesin, on see, et meil on õigus ja vabadus ja isegi kohustus tagasi tulla ise enda loodud reeglite juurde ja ütelda, et me muudame neid reegleid. Nii, aitäh. Kas teile ei tundu, et on võibolla veel ühed reeglid, mida peaks muutma? Ja ma nüüd viitan sellele, et meie ees on siin 2 Tallinna Ülikooli rektori kandidaati, mõlemad väga tublid ja tunnustatud inimesed, aga ülikoolis seest. Ja see, et meil näiteks väljast keegi ei kandideeri, on ühest küljest kahetsusväärne, aga eriti oodata ka ei olnud, arvestades neid reegleid, mis siin on. Mis tegelikult praktiliselt välistavad selle, et keegi võõras väljast tulnu saaks valituks, täpselt sama on instituutide direktoritega. Valivad töötajate kollektiivid nii suured kogud, et väljast on äärmiselt raske sisse tulla, mida näitas ka seekordne direktorite konkurs. Kas teile ei tundu, et siin peaks ka midagi muutma, alates võibolla rektori valimisest? No kui soovida võtta see suund, mida teised ülikoolid on juba võtnud, et ülikooli töötajatel endil on ikkagi väiksem roll rektori valimisel, siis oht on liikuda niisuguse neoliberaalse ülikooli suunas, kus me saame endale manageri, kes meid siin nii ära optimeerib, et me ise ei oleks sellist optimeerimist tahtnud. Karta on ju ka veel sellise mudeli puhul, et me saame inimese, kes ei mõista väga hästi, mis siin toimub. Ja veel saab küsida, et kas siis tehnikaülikooli või
või Tartu Ülikooli puhul on see mudel nende kasuks oluliselt mänginud , on nad no, teinud arenguhüppe . Sellel Tehnikaülikooli rektoril siis nüüd viga on ? Ma ei tahagi öelda , et tal midagi viga on , aga no nihutame piiri natukene ajas tahapoole , et sellise mudeliga valiti ju ka eelmine rektor sinna . kes enne seda oli Tartu Ülikooli rektor . just , ja et kas ta siis , et kas see mudel midagi saavutab , see on üks küsimus . teiselt poolt mina arvan , et töötajate ootus ülikoolis rohkem kaasa rääkida ja saada otsuseid mõjutada on suur ja õigustatult suur. Ja ma arvan, et on õigustatult suur sellepärast, et kuigi me päris palju informeerime ja räägime töötajatega läbi, siis selliste strateegiliste otsuste vastuvõtmine toimub enamalt jaolt ikkagi päris kitsas ringis. Et kui kord see on vastuvõetud, siis seda noh, selle kohta räägitakse läbi küll väga erinevates kogudes, pikalt, kannatlikult, tagasisidet kuulates, väga eeskujulikult minu arvates. Aga ma arvan, et töötajate lootus on niisugusele kaasavale juhtimisele, kus akadeemiline töötaja saaks ikkagi juba ideede genereerimise faasis asjale kaasa rääkida. Ja seda loodetakse lahendada siis noh, näiteks laiema põhjalise direktori valimisega. Miinused on samuti süsteemi puhul teada, eks ole, et kui me ikkagi valime kogu kollektiiviga, noh, siis me võime valida kas mugavuskandidaadi või selle, kes näib meie elu kõige vähem ohustavana ja see võib olla nii halb kui hea tulemus, nii et siin on oma head ja vead mõlemal suunal. Liigume natukene siit akadeemiliste töötajate juurest nüüd veidi ka tugitöötajate poole, veidi sinna bürokraatia poole, kui tahate. Et esimesena küsin Katrini käest töötaja küsimuse. Et kuidas sulle tundub? Et kas see on õiglane, et selles samas rektori valimiskogus, kuhu kuulub 105 inimest, pole mitte ühtegi tugistruktuuri töötajat? No jah, keeruline küsimus. Me oleme seda arutanud ja mina ise, kui see avatakse see rektori valimiste kogu, siis ma olen ka muus osas öelnud, et ma arvan, et võiks olla esindajatena, et tuleb, aga kuidas see tekib ja kes siis esindab ja see tuleb läbi mõelda. Sama küsimus tänu. No, ma arvan, et 105 liikmelise valimiskogu puhul, et kas tugistruktuuridel on seal esindaja või ei ole, no, ei muuda ikkagi peaaegu üldse mitte midagi. Et see on sümboolne samm. See on sümboolse tähendusega. Mis jah, võiks olla. Aga on meil bürokraatiat siis piisavalt liiga vähe või liiga palju? Milline on teie hinnang? Kui siis tänu esimesena? No, ikka tundub akadeemilise töö poole pealt tulles ja ka direktori positsioonilt tulles, et on liiga palju. Et ise asi on see, et miks meil teda palju on ja kus ta tuleb. Aga äkki sa pigem ütled, et mida teha, et teda vähemaks? Mida sina kavatsed teha, et teda vähemaks ja kus teda vähem peaks olema? No selleks peab vist ikkagi vastama küsimusele, et kus ta tuleb. Et väike osa bürokraatiast on meie enda genereeritud. Sõnaga ülikool ise kehtestab reegleid, millega ta siis mässab, möllab ja hiljem neid reegleid muudab. Suur osa ja põhiosa bürokraatiast tuleb siiski väljaspoolt ülikooli Eesti seadusandluse kaudu. Meie ülesanne siin ei ole see kuidagi ära kaotada, vaid ikkagi võimalikult väikese valuga võimalikult efektiivselt meie inimeste jaoks korda saada. Nüüd Eesti bürokraatia tase ei ole ju ikkagi ka kaugeltki nii hull, kui on näiteks Euroopa bürokraatia tase, millega puutuvad kokku kõik need, kell on Euroopa teadusgrandid. Ning noh, jälle, mis meil siin teha? Me oleme nendest grantidest huvitatud, meil ei ole midagi muud teha, kui kasvatada enda võimekust selle bürokraatia mahuga toimetulekuks nii, et see võtaks akadeemilise töötaja elust võimalikult väikese aja. Ja Katrin tahab lisada, ma kohe Katrinile annan ka natukene sellist lisaküsimust või sellist lisavunki juurde, et mõnel juhul tundub, et tugi ei paku mitte tuge, vaid lisab juurde aruandlust. Noh, mis teeb nii öelda akadeemilise töötaja elu veel keerulisemaks? On see nii?
No sellest samast lähtuvalt, et ilmselt on siin suuresti, mina räägin ka sellest näilisest bürokraatiast selles mõttes, et kui me ei taju neid põhjuseid, et miks meil seda infot vaja on, kes ja kust või mis siis juhtub, kui me seda ei tee, et siis see on selline bürokraatia, mida aitab ka kommunikatsiooniga suuresti lahendada, et selgitada, aru saada ühiselt, ja aga tegelikult noh, me, kui me tunneme, et see on bürokraatia, sest bürokraatia definitsiooni järgi on liiane, et kui me näeme, et meile ka väljast pannakse liiast bürokraatiat peale, siis ikka tuleb selle vastu protestida ise, kas me saame seda kohe muuta, seda väljast tulevat, aga ma näen küll kahte konkreetset suunda veel, kus annab veel teha lisaks sellele, mis me täna oleme teinud. Üks, kust meil sünnib sellist liiast tegevust, on IT-süsteemide teema, mille parem ühte kokku jooksma panemine, et me praegu ikka veel täna peame samasid asju ühte ja teise süsteemi panema, selle nimel töötame. Ja teine on võibolla pisut äraspidine isegi esmapilgul, ehk siis need selgemad vastutused ja selgemad reeglid, ehk siis see, ma panen märksõna siia, jooksutamine. Ehk siis, et kui ei ole organisatsioonis läbi räägitud või see kultuurikiht ei ole veel nii paks, et ise enesest on teada, et sellel tasemel või sellel inimesel on selle vastutusõigus, siis kipubki olema niimoodi, et ei julgeta võtta vastutust, saadetakse järgmise juurde, noh, olgu see siis e-mail või inimene ise, ja see on kindlasti see, mida ikka veel meil on ja millega siis on vaja tegeleda, ja ma vaatan ka siis neid ülikooli regulatsioone sellises teekonnas, et kui me mingis valdkonnas oleme sellist uuemat raputust tegemas, siis me oleme esialgu selleks, et see ühine kultuurikiht ja arusaam tekiks, teemegi oma reeglid liiga detailsed, aga teades, et nii kui nii küsitakse neid küsimusi, ja mõned küsimused jäävad alati nii, et tuleb ikka veel ringiga ja kõike ei jõua panna, aga ühel hetkel, kui on see arusaam tekinud, siis saab jällegi palju õhemaks kirjutada seda reegli osa, jätta osa juhenditeks, mida me oleme ka teinud ja tuleb ka edasi teha olenevalt, mis valdkonnas, mis hetkel niisugused pöördilisemad punktid toimuvad. Aitäh Katrinile, enne kui Tõnule sõnajärg, ma loeks ette ka umbes samal teemal tulnud küsimuse, et millist tuge kandidaadid rektorina tugiüksustelt ootavad ja kas näevad vajadust midagi enda ootuste põhjal ümber korraldada? Ma ei tea, kas ma tugistruktuuridelt rektori kandidaadina ootan mingisugust tuge. No, mõnikord olen pöördunud rektorina info... Rektorina kindlasti. Rektorina kindlasti, jah. Rektori vaatest mulle tundub praegu, et me oleme siiski need tugiüksused pannud päris tugevalt ühe seina taha, kus akadeemilised töötajad on teisel pool ja me ei kutsu neid osalema selliste sisuliste küsimuste aruteludes. Me nagu jagame neile info edasi, mis on selline juba ära tehtud otsus. Ja võt, kuna sa siin rääkisid ka sellest, et kõigepealt on vaja kõik protseduurid hästi detailselt kirja panna ja hiljem saab seda siis vähemaks jätta seda kirjasõna. Miks see nii on? On ju sellepärast, et ta oli kõigepealt läbi viidud administratiivselt ülalt alla. Sõnaga, ta ei sündinud mitte praktikast, mis juba nagu toimis ja mida lihviti, vaid kõigepealt me kirjutasime need tegevused ette, siis inimesed harjusid ära ja siis me võime nagu seadustiku sealt tagant ära võtta. Nüüd, mis juhtub selle tugistruktuuriga selles olukorras on, et nemad loevad ikkagi veel rida realt ja tähelt neid meie esimese hooga kirja pandud regulatsioone, mida keegi teine enam ammu ei loe. Ja võt siis satume nende vastuolude otsa, et keegi loeb kuskilt paperist välja, et kuulge, et nii nagu te siin tükka aega olete juba teinud ja nagu on ka mõistlik, tegelikult nii üldse ei teha ei tohi ja hakkame jälle otsast pead. Katrin raputas pead tükka aega ole. Raputasin pead, et kõlab mulle väga sellise tugi inimeste diskrimineerimise ja ebaprofessionaalsusena, et ma ei ole, et me ikkagi tihti need tugi inimesed nii akadeemilistes üksustes, kui panevad koostöös neid kokku ja just praktika põhjalt ise asi ongi, et neid maailm on nii kirju,
ja neid detaile, saatan peitub alati detailides ja tõepoolest see noh, nii-öelda eksimise hirm on küll siin taustal, et või vahele jäämise või et keegi läheb, noh selleni välja, et keegi läheb äkki kohtusse kui, või et ülikooli päästa, et tegelikult mina näen, et kõik tugisüsteemi inimesed tahavad seista hea ülikooli eest ja säästa ülikooli halbadest olukordadest, aga tugisüsteemi kaasamine kindlasti, et kui tulla selle esialgse küsimuse juurde tagasi, et mida ma ootaksin rektorina, mida ma juba teadusprorektorina ootan, on just see, et sellistes jooksvates protsessides on tugisüsteem see, kes vastutab selle eest, et need protsessid on õige aegselt, et rektoraadi liikmed või ülejäänud ülikool ei magaks maha nii öelda, et asjad oleks õigel ajal ette valmistatud, õigel ajal nüüd ei julge enam öelda lauale toodud, vaata. Just, sain mõttest aru. Nüüd Tõnu, hästi lühike repliik lõppu ja siis ma tõepoolest on tagumine aeg seal, et minna ka ülikoolist natukene välja poole või sinna piiri peale. Jaa, ma ainult selle kohta ütlengi, et sageli me teemegi oma elu väga keeruliseks sellepärast, et eksisteerib teoreetiline võimalus, et äkki keegi kaevab selle protseduuri peale. Ja ma ei ole ikka üldse kindel, kas iga kord on vaja oma elu sellepärast nii keeruliseks elada. Las siis mõnikord kaevab ja reguleerime hiljem. Ülikool kui mäluasutus. Selle kohta on töötajad öelnud, tsiteerin, tänane olukord õieti ei ela ega ei sure, võibolla jääb mingil moel kestma. Ehk et kuskil midagi tolmab, aga on sest ka kasu. Katrin. No tolmab vähemalt, et siis ega siis see kultuuriväärtus ja mäluväärtus ju ainult väärtus kasvab ajas. Loomulikult ülikool sooviks saada eile, täna ja homme sellest võimalikult suurt kasu, emotsionaalset kasu, moraalset kasu, nii et siin ühiskond ikka ka ülikooli kaudu ja selles mõttes neid mõtteid oleme seda killustatust ka siin vähendanud näinud, et iga väikene niisugune eraldi kogukene või arhiiv ei suuda seda piisavat tähelepanu köita, et on niisugune pisteline väikene kasu, aga me peame mõtlema suuremalt, peame mõtlema ka ruumiliselt, et täna, kus see ruum on, üks on see digiruum, mis tuleb ja kuhu me peame asjatundlikult suutma minna, aga kuskile ei kao see inimeste kokkutulemise ja just need mäluasutuste varamud on need, kus see tõenäoliselt ka selle niisugune sisemine motivatsioon kokku tulla väljast poolt ülikooli inimestele, ülikooli rüppe kuulata, meenutada, mõtestada neid kilde minevikust, tuua neid tänapäeva. Et see võimekus meil peab olema, peame sellega hakkama saama. Tõnu, sama küsimus. Ülikool kui mäluasutus? No, mina tahaks öelda kõigepealt filosoofiliselt mälu kohta. Et mälu ja mäletamine ei ole üldse see, kui kuskil midagi tolmab lukudega või eemal. Mäletamine on ikkagi aju ja taju aktiivsus. Ehk siis kui ma mäletan, siis minu teadvus tegeleb aktiivselt millegi mineviku suunalisega. Nii et mälu ei ole midagi passiivset ja midagi, mis oleks lihtsalt alles hoitu, vaid sellega tuleb tegeleda. Ja siit minu mõelest ka nende mäluasutuste mõeldud on siis kogusid Tallinna Ülikoolis. Kogusid, raamatukogusid, muuseumid. Just, et nende ülesanne ongi ikkagi sellest passiivsest staatusest välja tulla ja olla siis aktiivse. Kuidas sa toetad seda? Mis see tähendab, ülesanne on? Sa oled rektor, mis sa teed? Liigun mäluasutusest mäluasutusse ja muudan nad aktiivseks. Ei, muidugi mitte nii. Ma arvan, et see käibki sellise ülesande seade kaudu, milleks ma ei tea, kas siis ei ole igakord võhma, ei ole seda potentsiaali. Aga ülesanne on igal juhul ikkagi see, et selleks, et mäletada, siis see peab kuidagi olema tänases pildis. Muidu me ei saa ju täna mäletada seda, mis oli. Tänan selle vastuse eest.
Lähme nüüd ühe sellise lemmikteema juurde, millest kõigil meeldib palju rääkida. See on jätkusuutlik areng. Mida see teie jaoks tähendab? Et nimetage palun kolm selle suunalist täiesti konkreetset initsiatiivi, mida te rektorina kavatsete teha. Ja prügi sorteerimine ei lähe arvesse. Seda tuleb nii kui nii teha. No jätkusuutlikus soovid alustada. Katrin. No jaa, et eks me oleme sellest palju rääkinud, et jälle jätkusuutlikuses Tallinna Ülikooli vaates on see inimese heaolu ja keskkonna heaolu peavad kooskõlaliselt minema. Ma muidugi kohe alati ütlen, et me ei saa seda mõelda üksikpersoonina, et selleks, et nii-öelda keskmisena inimkonna heaolu ja ka tuleviku vaatavalt paremaks läheks, peame nii mõnedki meist ja nii mõneski aspektis mugavustsoonist välja astuma ja ehk tunnetama ka vähenevad heaolu mõneks hetkeks seni kuni siis see heaolu sellest, et ma tunnetan oma panust selle tuleviku ja keskkonna nimel. Aga kolm initsiatiivi olen maininud siis teaduse poole pealt jätkusuutliku arengu interdistsiplinaarse sisuliselt kogu ülikooli kokku toova tippkeskuse laadse. Nüüd me võime ju silti vahetada, aga mõte on see, et me soodustame teadlaste kokkutulekut selle jätkusuutliku erinevate probleemistikude ümber. Kui teda nii laialt vaadata, kindlasti... On sul ka välja mõeldud see ülesanne, mida nad peaks lahendama hakkama? Ma ikkagi selles mõttes, et need minul seda sisu ülesannet ju ei ole, mina ei ole see ekspert, et me peame ikkagi need inimesed, kes on valdkonna ekspertid, aga need markeeritud valdkonnad olid ju vaimne tervis, keskkonna haridus, keskkonna säästlikus, kõik need niisugused teemad sinna alla koonduvad. Kõigile üliõpilastele võimalus, et ma siis hoiduks võib-olla siin täna ütlemast, et õppekavadesse õppeaine ma ei tahaks kuidagi nii öelda, aga võimalus sisemise motivatsiooni ajal osaleda selles targemaks saamises jätkusuutlikkuse alal, olles siin just hästi loovad ja paindlikud nende vormide osas, kuidas see saaks toimuda. Ja ma ikkagi tahaks tuua selle, et oleme siin kesklinnas, linn areneb ümber meie, et meie selle linnaku ja ümbritseva selliseks tervisliku ja seda tervisliku eluviisi ja kestliku toimetamist toetavaks ja soosivaks kujundamine. Nii et said need kolm. Ja küsin nende kohta edasi, aga annaks vahepeal Tõnule sõna. Mina tahaks jätkusuutlikust mõtestada nii, et see on siis tegutsemisviis ja arenemisviis, mis peab silmas ikkagi nelja niisugust kihti. Üks on majanduslik ja finantsiline jätkusuutlikus. Teine on see meie ökoloogilise jalajälje teema niisuguses füüsilises keskkonnas, kus me tegutseme. Aga kolmas oluline dimensioon on sotsiaalne ja nimelt me oleme ka sotsiaalses keskkonnas, mis ühe ülikooli jaoks on ikkagi vist, Eestis on ikkagi Eesti ühiskond ja Eesti riik. Ja neljandaks sellel on niisugune vaimne või psühholoogiline dimensioon, mis siis tähendab inimese vaimset heaolu ja organisatsiooni vaimset atmosfääri. Ühesõnaga, tahaks siis esiteks, et kõik meie töötajad ja üliõpilased mõistaks selle jätkusuutlikkuse niisugust väga laia tähendust. Ma just loodan, et meie vilistlased viiksid seda mõtet ka siis ühiskonda. Ning jah, küsimus ei ole vist selles, et kas me peame selle tegema üheks või teiseks õppekava osaks või õppeaineks. Pigem peaksid meie üliõpilised õppima jätkusuutlikkuse nõue peaks olema nende mõtlemises nagu püsivalt sees kõikide probleemide lahendamisel, mida nad teevad ja selles mõttes ikkagi kõikides õppekavades. Katrin, väga vabandust. Ma küsiks siia kohe jätkuks enne, kui ma annan, et te mõlemad räägite õpilaste seisukohalt, et nende mõtlemises, aga kuidas õppejõududega on? Kas me oleme nagu piisavalt teinud kõike, et meie õppejõud
kaugelt mitte piisavalt tänaseks teinud, et selles mõttes siin see arutelud ja laiem avalikustamine, aga mina olen toonud ka siis eelmistes debattides üles selle, et ka muus kontekstis me rääkisime, et kas see ülevalt alla, noh, niimoodi käsu korras, et nüüd hakkame jätkusuutlikuks, võib-olla ei ole kõige optimaalsem alati eriti töötajate puhul, aga et sellised rohujuure tasandi, et me peame selle keskkonna mõtlemise ja need mõtestamised tegema aga rohujuure tasandi algatusi rohkem, mida saab ka rektor ise mitte rektorina eest vedada, vaid ühe ülikooli liikmena eest vedada ja siis, kui need algatusi kokku põimida ja tervikuks panna, siis ka see innustus loodetavasti kasvab. Tõnu, tahtis lisada. Kas paned siis ressurssi juurde? Tuleb aeg, tuleb inimesi, tuleb raha selle jaoks, et oleks need eksperdid, kes aitaksid meie seda jätkusuutlikkuse missioonis, on tegelikult missioonis kirjas. Ja? No praegu tahtsin küll rõhutada teisele poolele, et me ju ise olemegi need eksperdid. Ehk siis ma tahaksin rõhutada selle jätkusuutlikkuse teaduspõhisust. Eriti olukorras, kus see on muutunud ikkagi niisuguseks populaarseks mõtteviiseks ühiskonnas, meie noored soovivad olla jätkusuutlikud, siis ka siin tekivad ideoloogiad, mis väga hästi teaduslikult põhjendatud ei ole ning meie ülikoolina peaksime kõikides oma jätkusuutlikust arendavate teguviiside ja mõtteviisidega just nimelt seda teaduspõhist jätkusuutlikust edastama nii oma inimestele kui ühiskonnale ning selles on see kõige esimene meie ülikooli õppejõudude ja teadustöötajate roll. Ja mulle tundub ka, et noored seda tõesti tahavad ja see võiks olla tõepoolest ka üks asi, mis noored Tallinna ülikooli meelitab. Eks ju siia õppima toob, et me oleme selle koha pealt hästi, hästi popid, aga vaat selle jätkusuutlikkusega on tõepoolest nii, et tihti peale need veidi vanemad põlvkonnad küll räägivad sellest palju, aga teevad väga vähe. Jah, aga ma arvan, et siin niisuguse olles targa eluviisi eestvedaja, et see idee, mis on juba ka, ma ei võta seda enda hingele, et mina selle välja olen käinud, aga et roheülikooli idee, et me siit seda teaduspõhist, mis ka just sellest tippkeskusest siis saab lähtuda ja sellest, et meil rektoraadi tasemel seda jätkusuutlikkuse teemat eest veetakse, et me siis teeme sellise selge platformi, mis on väga erinevatele sihtrühmadele kaasa arvatud meie enda töötajad, aga sealt siis alates väga noortest kuni väga mitte nii noorteni, aga hingelt noorteni, kes korjavad üles selle idee ja soovivad saada endale sobivaid näpunäiteid või mõtteid, et kuidas mina saaksin. Tõnu ütles ka seda, et tegelikult siin maja sees on inimesed, kes peaksid teadma, mis on jätkusuutlikkus kõige paremini nende endi valdkonnas. Kahtlemata tuleb sellega nõustuda ja ka ühiskond ootab meie käest nõuandeid, ühiskond ootab uut teadmist. Öelge palun, millisel moel me seda võiksime pakkuda ja kuidas me oleme seda pakkunud näiteks pandeemia näitel ja annan Tõnule esimesena sõna. Ma ei tea, kas me oleme pandeemia näitel seda väga edukalt pakkunud. Minu arvates ühiskonnale nähtav meie tegutsemine pandeemia suunal oli vist sama analüüs, millele sa algul viitasid, kuidas on kasvanud õppejõudude koormus, mis siis selgitas välja mitmed ühiskonnale tõepoolest päris olulised asjad ja nimelt kuidas me ka siin ei kiidaks seda e-õpet, siis tuli ikkagi välja, et ausalt öeldes füüsiline kokkusaamise ruum on ikkagi väga tähtis õppeprotsessis ning et õppe muutmine elektroonseks ei olegi nii lihtne. Ning et kõige nõudlikum on veel hübriidne õppevorm, kus on nii koha peal olevad inimesed kui ka siis praktiliselt võimatu, et on õppejõuna, et olla mõlemaga korraga kontaktis. Ja võt, selle koha peal tahaks öelda, et küll oleks äge, kui Tallinna ülikool oleks see, kes siiski selle probleemi lahendaks ja midagi niisugust välja mõtleks, mida siis algul Eesti ühiskond ja hiljem üle maailma kasutama hakatakse. Et meil on siin spetsialiste just nimelt selles valdkonnas, kes midagi niisugust võiksid välja käia ju küll. Just.
Aga ma enne loeks ette ühe kirja või küsimuse, mis on just nimelt sel teemal tulnud ja sel, siin on ka hinnang just nimelt sellepärast, et digiõppe on teel lüüs kuni selle kevadeni olnud väga vähe tähtsustatud. See ei ole olnud prioriteediks kõik arendused, mida me oleme soovinud teha, on edasi lükatud ja nendeks ei ole ressursse leitud juba 8 aastat. Kas te kinnitate nüüd, et selleks leitakse ressurssi kohe lähiajal? No mina arvan, et siin on jällegi üks näide siin sellest, kuidas see instituutide vaheline koostöö ei ole käima läinud ning tõepoolest sellel on väga palju põhjuseid alates sellest, et me jagame eelarve ära instituutide vahel ning sinna instituutide vaheliseks tegevuseks siis midagi ei jää ning mina julgeks küll lubada, et selleks instituutide vaheliseks tegevuseks tuleb ikkagi eelarvest niisugusteks põhitegevusteks, mitte ainult nende initsieerimiseks, vaid nende käigus hoidmiseks tuleb ressursse leida. Nüüd tõepoolest, kuidas me oleme olukorras, kui me vaatame kas või seda oma pandeemia ja korona kogemust, kus kui oli ootamatult vaja ümber lülituda e-õppele, siis kõik asusid põlveotsas leiutama, kuidas seda teha, vaatamata sellele, et meil on siin digitehnoloogia keskus, haridusuuenduse keskus, haridusinnovatsiooni keskus. Nad küll lülitusid mõne aja pärast ja asusid koolitama meie töötajad, aga no ikkagi võttis natukene aega jälle enne, kui see instituutide vaheline koostöö siin käima tõmmata. Aitäh! Katrin võib ka mõne sõnaga seda kommenteerida, aga see põhiküsimus suunaga nüüd ka välja poole, et mida suudame pakkuda ühiskonnale, et pandeemia on lihtsalt selline näide. Sisse poole tõepoolest läks jällegi oma pilguga, natukene oli intriigi ju ka vaja, et tegelikult on ikkagi see pakkumine olnud haridustehnoloogia keskuse poolt ja meil on haridustehnoloogid kogu aeg olnud ja osad inimesed on nad väga hästi üles leidnud ja väga edukalt kasutanud, aga nende tagasiside on olnud rektoraadile, et aidake inimesi tuua meie juurde, et see pakkumine on olnud suurem kui tegelikult vastuvõtt, et me võime muidugi rääkida jälle sellest samast, et inimesed on ülekoormatud ja isegi kui neile seda niimoodi saata, et need võimalused on olemas, et siis on vaja seda raputust, et hakataks mõtlema, et tõesti minul ka on seda vaja ja minul ka on vaja mugavustsoonist välja tulla. Et kindlasti täna me seda oleme juba vaatamas seda tervikuna, mitte ainult seda digi, vaid kogu siis selle õppejõu tuge sellise süsteemsemana ja terviklikumana, et need ka see infokillud ei läheks kaduma ja inimene saaks omal pikaajalisemalt või tööta ja siis saaks pikaajalisemalt omale selle plaani valmis mõelda, et mitte nii, et täna tuli postkasti see ja mõtlesin isegi, et ah jah, aga siis vaatan, et kõik on juba tunniplaanis kinni ja koosolekud on ka ja jäigi ära, et see niisugune süsteemsus tuleb siia kindlasti tuua selle juurde, aga mis see lisaküsimus? Ühiskonnale, kuidas ülikool saab ühiskonnale anda midagi juurde? Ma lisaks siia juurde veel, kuidas ülikool saab panustada väärtuskriisis olevale ühiskonnale. Just seda pidi ütlema Katrin, ma just loodan, millal seda väärtuskriis, seda minul oli pandeemia. Et tegelikult ma jaamelega tsiteeriks ka ühte meile tulnud kirja küsimusega, et siin on tõepoolest, et ülikool kui valguse näitaja ühiskonna vaimuelu arengus, ühiskonna vaimse ja sotsiaalse seisundi diagnoosija ja haritlaskonna kujundaja. Et kuidas kommenteerite muret, et õppekavu on laastatud just mõttetegevusele suunatud ainete kaotamise osas ja niisuguse praktilise või pragmaatilise vaate esile tõus on olnud, et see ilmselt ei puuduta ainult filosoofiat, et kolleegidega rääkides on mure nii filosoofia laiemalt üleüldse sotsioloogia ühiskonna mõistmise, eks ju, psühholoogia, selliste ainete õpetamisel, mis aitaksid meil inimesed olla? Jaa, no see on vastuolu, millega me ju tegeleme kogu aeg. Ühelt poolt me soovime oma lõpetajatele seda, et nad oleksid ikkagi head eriala tundjad. Ja me oleme nüüd ajalooliselt sattunud olukorda, kus need meie ideaalid sellest, mida kujutavad endast ikkagi ühe eriala baasteadmised,
Noh, nad pärinevad ajast, kui see õppe oli 5-aastane ja tõesti 5 aastat siis mingisugust eriala õpiti. Nüüd me oleme üritanud selle kõik kokku pakkida 3-aastalisse bakalaureuse programmi. Samal ajal kui meie rahastus õpetamiseks muudkui väheneb ja väheneb aasta-aastalt. Ehk siis me üritame esiteks aina kitsamasse ajaraami, aina väiksema rahaga pakkuda seda sama sisu, mis me 20 aastat tagasi pakkusime 5-aastases programmi. Tõmmu, sul on tuline õigus, sa seletad seda väga hästi, aga kas see kõik jätkub samamoodi või sa plaanid midagi teha? No ma arvan, et me peame ikkagi päris strateegiliselt läbi mõtlema, et kas me tahame selle eriala, minu meelest mida Eestis oleks vaja saavutada, on see, et taastada usk 5-aastasesse kõrgharidusse. Ehk siis, et me hakkaksime ikkagi eriala spetsialistiks pidama inimest, kellel on magistrikraad ja mitte seda, kellel on bakalauruse kraad. Ja võt sel juhul me võiksime bakalauruse tasandil päris julgelt õpetada inimesele laiemalt igasuguseid tulevikupädevusi ja oskuseid, kõrvaldistipliine ja paremaks inimeseks olemise, seda kõike aitavaid õppeaineid ning eriala õppe tuleks koos magistrikraadiga. Tänu, see on suhtumise muutmine ja see võtab väga palju aega, eks ju. Mida ikkagi praktiliselt teha? Võibolla Katrin tahab. Mina ei hakka ajalugu otse ümber pöörama, kuigi kõik uus on hästi unustatud vana ja tuleb uues meie juurde tagasi ja seda tarkust me peame silmas pidama, aga mina küll näen selle homme ülikooli tuleva põlvkonna pealt, et nad on õppiimulised ja nad võivad seal ise omal algatusel õppida tundide viisi ja tulla rääkida vahest ka tegelikult sellist, mis ei ole väga tõenduspõhine, aga on esitatud niisugusel näiliselt tõenduspõhisel kujul, aga nad on õhines, nad on. Ehk siis me peame ikkagi väga tõsiselt mõtlema, et kas olgu ta 5 aastat või olgu ta mooduli ja personaliseeritud õppeteed, nii nagu me räägime, et kuidas me saame motiveerida seda ennast juhtivust selles õppes ja mis on need õppima ka siis minu pärast kas või siis nende Google'ite ja nende kogemusest vaatama, et mida sobitub tuua siia akadeemilise konteksti arvestades, et kes on meie tänane homne, ülehomne õppija, millised on tema arjused, millest ta innustub, millises vormis õppimisest ta innustub. Ja siis ma olen absoluutselt kindel, et meil on, kui me selle mõtte endal laseme niimoodi vabaks, et meil on see kompetents ja julgus seda nii-öelda siis tõsist filosoofilisemat, maailmavaatelisemat sisu pakkuda sellisel vormis, kus teda siis lihtsalt, et kui muud moodi ei saa, siis õpin pähe, ütlen ära ja omme jumal tänatud on peast läinud, et me ju tahame, et ta nagu oleks sellises vormis õpetatud, et ta jääks pidama siia inimese hinge ja realiseeruks tema tegevustes. Just ja see läbi me tahame ka ühiskonda paremaks muuta ja mitte ainult see läbi, et kas on veel midagi? Kas me sörgime sabas või peaksime kuskil olema teenäitajad selles ühiskonnas, mis loodetavasti hakkab lähiaegadel kiiresti muutuma? No, ma arvan, selle ühiskonna mõjutamisel ongi 2 dimensiooni. Üks on meie vilistlased, kes loodetavasti muudavad seda maailma paremaks tänu tarkusele, mis nad on siit saanud ja mõtteviisidele. Aga teine on ikkagi selline teadusinnovatsioon, mis meie teadustöötajatelt ja õppejõudelt läheb otse ühiskonda. Ma tulen tagasi selle näite juurde, mis hetkel on utoopiline, aga äkki kunagi ei ole. Äkki Tallinna Ülikool on see, kes näitab Eestile ette, kuidas läbi viia hübriidõpet. Ja äkki see levib siit kaugemalegi. Ja, et ma selles mõttes siin olen nõus, et me peame lisaks sellele lihtsalt meie vilistlastele, et meie käes on ju ka meie uute põlvkondade esimese õpetaja õpetamine ja ka need, kes juba on koolis õpetajad, tulevad meie juurde ikka tagasi neid uuemaid tuuli noosutama ja loodetavasti viivad, nii et siin on väga suur vastutus meil seda kaudu, aga see arvamusliidriks olemine, tõenduspõhiselt olemine ja seal juures ka siis sellistes poliitilistes tuultes näitamine, et tegelikult ka isikutena, akadeemiliste isikutena, ükskõik millisest poliitilisest maailmavaatest, et see tõenduspõhine lähenemine ei tohi olla välistatud ühegi sellise juures ja sallivus ja teiste osapoolte ärakuulamine ja
Meil on uus koalitsioon. Kohe-kohe pannakse uus valitsus kokku. Te olete mõlemad praegu ka rektoraadi liikmed. Et mida on teinud Tallinna Ülikool, et koalitsioonileppesse saaks midagi sellist sisse, mille kaudu ühiskond muutuks paremaks? Mina ei ole rektoraadi liige. Aga mida nagu põhimõtteliselt üldse rektoraat saab teha, aga ta koalitsiooni läbirääkimiste laua taga vist istuda ei saa. See eeldab seda, et rektoraadil on ikkagi suhtlemiskanalid erakondadega, nende erakondade otsustajatega, nad räägivad erakondadega siis, kui partei programme kirjutatakse ja valimisprogramme kirjutatakse, ega muidu. Ja, Katrinil sama küsimus. Kuidas pääseda poliitilise eliidi juurde? Rektoraadi liikmena ma kultuurikomisjonis ise pole käinud, aga teised liikmed on käinud. Täitsa selgelt oleme nende teemadega seal pildil ja hoiame kätt pulsil. Aga mina ise saan öelda küll, et mõnikord algatab rektoraadi liige koostöö ja kaasab akadeemilised inimesed. Teinekord, ja ma loodan, et seda on aina rohkem, on see initsiatiiv ja sidem, et sealt akadeemiliste inimeste pool. Ja rektoraat saab siis toetada ja valida need fookused, kus Tallinna Ülikooli sõnaõigus. Üks nendest, kus ma ise olen olnud, on just see omavalitsuste ja regionaalse arengu teema, kus Tiit Land oli nii-öelda patrooniks. See on siia maani ilmselt ja selles tuules siis on olnud. Aitäh, kui me juba poliitikani jõudsime, siis ilmselt ei antaks meile andeks, kui me selle tuules ei küsiks ära ka küsimust tasulise hariduse kohta. Toomas Asser, keda ma siin eelpool juba tsiteerisin, peale selle, et ta ütles, et 70-80 miljonit puud on, ütles ta ka seda, et lahendus on ikkagi osaline tasuline haridus. Ja ka praegustel koalitsiooni läbirääkimistel on kõlanud eraraha kaasamine kõrgharidusse. Palun mõlemal teil kommenteerida, et kuidas te seda tulevikku näete ja kui see eraraha kaasamine tõepoolest sünnib, siis millisel kujul oleks see kõige mõistlikum teha? No eraraha ei pea kaasama ja ole ainult õppemaksude kehtestamise näol. Eraraha on võimalik kaasata ka nende mudelite abil, näiteks mida Ameerika ülikoolid kasutavad, mis meil siin ei ole õnnestunud, aga filantroopia erinevad vormid, kus me ikkagi kas avame siis stipendiumeid mõne ettevõtja kulul või professuure mõne ettevõtja või ettevõtte kulul. Ühesõnaga, midagi niisugust saab ka mõelda. Nüüd miks tasul, kõrghariduse tasu kehtestamine on problemaatiline minu arvates, on see, et see avab niisuguse, see avab akna, kust edasi võivad sündmused sellises neoliberaalses riigis nagu Eesti väga kiiresti eskaleeruda. Et algul me viime sisse niisuguse sümboolse maksu, mis on jõukohane kõigile ja see tõepoolest veel ei vähenda olulisel määral, eriti kui ta on seotud laenu võimaluste tagatistega. Aga see on ka süsteem paljudes riikides. Jaa, ta ei vähenda esialgu esimesel aastal ja teisel oluliselt erinevate majanduslike klasside ligipääsu haridusele. Aga näiteks Suurbritannias, kus see viidi sümboolse maksuna sisse 20 aastat tagasi, seda mööda, kuidas valitsus järjest ei leidnud ja ei leidnud ja ei leidnud raha kõrgharidus, see oli väga lihtne öelda, et aga me nüüd natukene tõstame õppemaksu tänaseks, on Suurbritannias õppemaksud nii kõrgel. Portugali näiteks, kus ta siia maani on suhteliselt tagasihoidlik, aga toob ikkagi kõrgharidusse täiesti arvestatav osa raha sisse. Aga need on need ohud ja peamine vastuargument on ikkagi see, et me tahame, Eesti on nii väike riik, et me ei saa kedagi nagu üle parda jätta, aga me tahame ikkagi, et majanduslikel põhjustel kellegil ülikooli saamine ära ei jääks. Sama küsimus Katrile. Jaa, ma arvan, et ka need ohukohad tuleb endale selgelt teadvustada, et me ülikoolidena seisaks selle eest, et see ei saaks riigile argumentiks kõrghariduse rahastuse vähendamiseks ja mitte ainult absoluutarvus, vaid siis selle suhte protsendina, kus me täna oleme Euroopa keskel, et pigem kõrghariduse mõttes võiksime ikkagi lati seada sinna, et kus ka riik pisut rohkem panustab siin olles Põhjamaal osakaaluna just sellest, et kui majandustõus tuleb ja seal kõrval tõepoolest
noh, sinnamaani välja, et miks mitte, oleme ju hariduse riik ja maailmas tuntud selle poolest, et elukestva õppe raames seda juttu oli juba sellist personaliseeritud õpi, tahame siis neid nanokraadideks või õpiampsudeks nimetada, et selle jaoks ingliskeelses õppes miks mitte ka rääkida haridusekspordiks, kui me suudame, tulen tagasi selle nii-öelda keskse põhimõtte juurde, mida ma enne juba rõhutasin, et kvaliteet, et me ei tee midagi ülikooli raames selleks, et odavat ja halvasti lõhnevat raha saada, vaid et... Aitäh! Vaata, just need samad ägedad ideed. Need ägedad ideed ongi võibolla see asi, millega võiks tänase saate lõpetada, on käes viimase küsimuse aeg, sest et meil hakkab kohe-kohe täis tiksuma ka akadeemiline veerandtund. Et kell on juba veerand kuus, teiega on läinud tohutult kiiresti ja põnevalt see aeg siin stuudios kahtlemata. Et Tõnu ka ütles üsna algupoole, et innovatiivsus, uuenduslikkus, veidikene selline kastist väljas mõtlemine, see võiks olla see, mis ülikoolile ka toob edu. Ma mäletan ka Katriniga jutuajamiste käigus olema rääkinud sellest, et meie teadustööd ei peaks olema lünkteksti täitmine, vaid midagi ägedat, midagi uut, midagi kifti. Mina küsin nüüd kõigepealt siis Tõnu käest, et mis on see üks võimalik hull ja äge idee, mida soovid rektorina ellu viia? No, või mida võiks ülikool ette võtta? Kui sa küsid niisuguse hullu kastist väljas oleva idee juurde kohta, siis selle kriteerium on ju see, et see nüüd hirmutab enamus inimesi, kes seda ideed... Proovi tasakaalu leida, aga ära midagi väga igavat ka ütle. Ja siiski ühtepidi pean veel markeerima seda asja, et ega me ju vist ei taha, et ülikooli rektor oleks niisugune hull geenius, kes siin käib väga kastist väljas ideid välja ja siis joondab kogu ülikooli nende elluviimiseks. Et pigem ikkagi vastupidi, me tahaks, et vähemalt mina tahaks, et ülikoolil oleks rektor, kes kasutab ära selle potentsiaali nimelt, et ülikool koosneb ju ühiskonna kõige targematest inimestest. Ja see on väga piiratud juhtimisega ülikool, kus siis rektor ise on kõige targem, vaid ta peab ikkagi suutma seda oma tarkade kolleegide potentsiaali pigem niimoodi rakendada, et need jõuaksid ühiskonda ja neid protsesse võimestama, mitte ellu viima ainult seda, mida tema mõtleb või tahab. Kui sa suudad seda teha eriti uuenduslikult ja kiftil moel, siis ka see on tegu. No võt, sinna siis tuleb panustada. Aga Katri, palun. Ja mina olen koguni ju käinud väljamaal õppimas seda kastist väljamõtlemise kunsti ja seal oli esimene see tarkus on, et lase kõik oma need sabad lahti, et esimene faas ongi see, et nii hull kui saab olla ja küll me siis jõuame oma rahasid lugema hakata ja ära tõmmata, nii et mul tekis kohe riburada pidi, mõnesid ei taha välja öelda, aga teisi küll, noh, näiteks olen mõtelnud suurema usalduse üle õppeprotsessis, miks mitte sellest mängida sellise mõtteeksperimendiga, et jätaks ikkagi need ABC-d vähemalt kuskil, no näiteks magistritasemel teeks, no kui mitte kogu terves ülikoolis, et vaataks ja asendaks selle niisuguse teadusartikli retsenseerimise taolise tagasisidega, vaatame, et kas me ikka teeks selle uuringu sinna taha, et kas ikkagi langeb kvaliteet, et kas kõik hakkavad lohistama selle alumise, et noh, kui see jätta niimoodi, et arvestatud või mitte arvestatud, ma ise õppejõuna tunnen, et tõenäoliselt sel juhul tõstaks alumist latti, et see tee panemine on juba isegi nii kole karistus lapsele või noorele või õppijale, et siis ju noh, saab, et üks selline hull mõte, ma mõtlesin edasi ka teiste väljapakutud hullu mõtted selle jätkusuutlikkuse kontekstis süsiniku vaba ülikool, et muidugi see ei ole nii väga kastist välja, et vähendame meie jalajälge nii edasi, aga me teame ju, et siin on see kaks poolt, et ega me päris null selleks heitkaasidesse ei lähe, et on ju need teine muld, mets ja ookean, mis seda siis tasakaalustavad, mis seda endasse võtavad seda, et kui teeks Tallinna ülikooli metsa või Tallinna ülikooli, ma ei tea, paneks katusele sambla või nende päiksepaneelide kõrvale. No ja siis läks juba päris käest ära, et siis tuli selline mõte, et teeks Tallinna ülikooli lasteaed algkooli ja siis praegu ju
koalitsioon annab raha ka, et kui me teeme mitmekeelse tulemiga ja võib-olla saaks isegi meie akadeemilised inimesed sinna praktikale saata, sest lapse suu ei valetavata, siis teab, kuidas kommunikeeruda. Aga äkki te tahate vastata hoopis ühele ingliskeeles tulnud küsimusele, tõenäoliselt meie välisõppejõult, et millisest ülikooli projektist võiks areneda esimene selline startup, milles saaks mingi aja pärast järjekordne ükssarvik? Oleme proovinud mitmeid, aga on kaks tegelikult potentsiaali. Üks on sealt keemia poolt ja teine on haridusinnovatsiooni poolt. Et seal keeb kõige või podiseb veel ei kee, aga podiseb kõige kõvemini. Tõnu, on sul mõni mina olen arutanud asja oma doktorantidega, kellega tekkis mõte hoopis kasutada teaduspõhist lähenemist armu suhetele ja armastusele ning luua selle teemaline äpp, mis võimaldaks mitte lihtsalt inimesi lehitseda, vaid kes teaduspõhiselt siis inimesi kokku viiks, mille rahulolu selle ja sõnaga, mille tulemuslikkus oleks parem. No igatahes väga, väga põnevad ideed, aitäh teile, see on olnud meile, ma usun, et ma võin ka sinu eest rääkida siin väga põnev saade. Mina olen täiesti kindel, et Tallinna Ülikool saab väga hea ja targa rektori. Edu teile! Aitäh! Aitäh!